Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri hateten, deputadu husi bankada Fretilin halo intervensaun iha Tasi Tolu la baku ema no la halo eviksaun. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha nia knaar fatin Farol, kuarta ne'e. Nia hatete Partidu Fretilin preparadu atu responde bainhira Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana iha polítika kontra deputadu husi bankada Fretilin liga ho intervensaun ne'ebé halo iha Tasi Tolu. Servisu la iha planu, la iha polítika, la iha planu. Aka balu to'o ba kalan mehi ba vizita fatin ida, gosta tiha fatin ne'e, ou gosta ema ruma iha ne'ebá, haruka halo estrada boboot. I Sekretáriu Estadu kumpre. Ha'u dehan, to'o agora, se nunka fó kulpa ba Sekretáriu Estadu. Ha'u dehan, husi leten mak sala. Servisu ida ordenamentu urbanu ka merkadu ne'e presiza primeiru polítika, ordenamentu ne'e target ne'e saida. Segundu, tenke iha planu para povu tomak bele hatene. Uluk kuandu ha'u halo tiha primeiru governu, halo tiha planu hotu-hotu tanba atu hadi'a Dili, aproveita tanba uma barak sei rahun tanba sunu. Primeiru-Ministru atuál rasik mak dehan ba ha'u, servisu ho planu ne'e atraza dezenvolvimentu. Tenke husik povu halo tuir nia hakarak. Tanba povu durante 24 anos la konsege, la iha liberdade, agora ita husik. Fó tiha liberdade ba povu, agora ita la iha planu, la iha polítika, la iha buat ida, halo de'it ba projetu boboot, tanba saida? Tanba projetu fíziku boboot ne'e projetu ida ke loke dalan ba ita atu. Nia hatete uluk nia primeiru governu halo planu atu hadi'a Dili, aproveita tanba uma barak hetan sunu, Primeiru-Ministru atuál rasik mak di'ak. Mari dehan, servisu ho planu ne'e atraza dezenvolvimentu, husik povu halo tuir ninia hakarak. Emerenciana Pinto, STL News.